enseñaré a hacer este maquillaje de ojos fácil y rápido en color azul. Vamos a empezar este maquillaje y voy a utilizar mi paleta de color celeste que se llama Joy and Lauder y tiene unos colores súper bonitos. Vamos a tratar de utilizar la mayoría de los tonos, pero los swatches pudiste haber visto que están hermosos. Voy a empezar con este color celeste, puro toquecito en la parte externa de mi ojo y lo subo toda la cuenquita. Y ahora me paso a esta otra que es más clarita y la aplico un poco por encimita nada más. Voy a dar bastante color a este maquillaje con esta sombra que la súper linda. Lo voy a llevar en toda la almendrita a puro toquecito así. ¡Qué bonita sombra! Está hermosa. Voy a dejar un espacio aquí. Para eso, y no subirla tanto y solamente delimitar, me voy a apoyar de un pincel plano como este. Mira qué bonita. Es el pincelito con el que apliqué la sombra celeste y solamente a puro toquecito como para mezclar la sombra celeste con la azul. Un pincel angular como estos y con ese pincel, la misma sombra azul, la voy a estar aplicando en el párpado inferior solamente de 3/4. Así que aquí aplicamos la azul. Es que me encanta cómo se ve. Los lagrimales voy a tomar esta esponjita, que es una brochita de esponja. Y este color está bellísimo. No sé si en la cámara se logra apreciar, pero está muy lindo. Lo voy a estar aplicando en los lagrimales. Y mira, bastante luz que le da a este maquillaje. Voy a tomar otra esponjita limpia y con este color amarillo simplemente lo quiero utilizar para ver qué tal se ve. Le vamos a dar un poquitito de color en esta parte de aquí. Oigan, yo maquillándome y se me había olvidado ponerme este humectante de labios que también es de la misma colección de las chicas superpoderosas y que ya te he platicado que huele delicioso. Ahora vamos a tomar un pincel angular y esta paleta trae una sombra negra que está súper intensa y creo que vamos a hacer un delineado en la parte superior. Un pincelito angular súper delgadito y hacemos el delineado. La pura colita más que nada y luego cerramos. Está encantando cómo va quedando este maquillaje. Un colorcito blanco con un pincelito de punta solamente para aplicar en el huesito de la ceja. Y porque quiero utilizar este color plateado que está hermoso, un pincel súper delgadito para hacer delineados. Tomamos y lo vamos a aplicar en esta parte de aquí haciendo como una línea. Aplico una capa de máscara de pestañas. Pestañas postizas. Y me encanta cómo se ve. Usamos todas las sombras de la paleta. ¡Wow! Así queda el maquillaje terminado. ¡Qué hermoso! Me encantan los tonos. Me encanta el color azul. El plateado que puse aquí. Todo me encanta. Espero que a ti también. Vamos a darle un poquito de color a este maquillaje con este rubor también de la colección que está súper lindo. Es rosita, bien colorido. Un poquito de iluminador, Everything Nice, en color azul. ¡Qué belleza de iluminador! Y este se puede aplicar así súper fácil. A puro toquecito y le da esos destellos bien lindos. Y por último, este gloss en color azul que tiene glitter. Se ve súper lindo. Se llama Bubbles y lo aplicamos. De hecho, estoy viendo que los brillitos que tiene el gloss se parecen a los brillitos de la sombra que aplicamos aquí, que está súper linda. Hemos terminado. Espero que te haya gustado tanto como a mí. Viene el de color verde. El de color rosa también ya lo puedes ver en los videos anteriores. Me encantó muchísimo. Dígame en los comentarios, ¿quieres más tutoriales utilizando esta paletita? Te voy a estar leyendo. ¡Mua! ¡Bye!